Neo laiya kona Bible thusim ho lah a na kingainom tah khat. Hichu Pathen in mihem thupeh asanpeh a, masanga jong sohkha lou, khonunga jong soh kit talou ding, Joshua thupeh banga nisa, nichang vanlaijol a nikhat lhingset adin den thusim tunin ana ngaikhom kit u hitin. Hiche thusim hi Joshua lekhabu bung 10 chang 12 apat chang 14 sunga kimun ahi. Joshua lamkaina Israel ten Jericho khopi le Ai khopi ajo uva, ahalvam jouvun, Jerusalem lengpa Adonizedek kitipan Joshua galsat umchan itobanga Ai khopi alah a, asuhgamhel a chule Jericho khopi le alengpa abolna banga Ai khopi le alengpa abol kit hitam ti thu ajan. Chule Gibeon khomiten itobang tah Israel toh kichamna akisem uva Israel te lah a nomlen thei hitauvam ti thuthang ajah phatnin, ama jong akicha behseh jeng tan ahi. Ajeh chu Gibeon khopi chu Ai khopi sanga jong lenjo ahin, lengnei jo khat ahin, chule sepai jong galsat themjo nei le mihat jeng ahiuvin ahi. Hiti ahijeh chun Adonizedek in Hebron lengpa Hoham, Jarmuth lengpa Piram, Lachish lengpa Japhia, Eglon lengpa Debir henga mi asolin, hijeh chun hungun, gasat khom u hite agatisah in ahile, amaho jong ahung kon tauvin ahi. Hichun hiche Amolte lenga ho chun Gibeon khopi aumun sat din akigong tauvin ahi. Hiche phat chun Gibeon miten Gilgal ngahmuna Joshua henga thu athot un, neidonda hih helun kapu, hung jengin neikithopiuvin lang, neihuhhingun, thinglhang gamsung Amolte lenga ho akigom khomun eilonvuh jeng tauve agatisah uvin ahi. Chuin Pakaiyin Joshua jah a, Amor lengte khu kicha hih in, najo dia kakoisa ahitauve, khatchan jong nating jou pouvinte atin ahi. Hichun Joshua le asepaite galsat themtah ho geijin abonchauvin Gilgal a konin akitol uvin, Amor mite hetlou kah in adelkhum jeng uvin ahi. Pakaiyin Amor mite ameidoisah tan hichun Israel ten Gibeon khosunga Amorte athat that jengun, lhanglampi lama jong adelsuh peh un, Beth Horon geijin adelun, Azekah le Makkedah geijin asatsuh peh jeng uvin ahi. Amor miten Israel sepaite akichat jeh un, Azekah gei lamdung lhung geijin ajamun ahile, hichun Pakaiyin gel lentah tah alhahkhumsah in ahile, athigam uvin, Israel te thasangin gel len seli atamjon ahi. Hiche nikho chun Joshua'n Pakai koma Israel te masang laitah aseijin, Vo nichang Gibeon kho chunga dingdenin, lhachang Aijalon phaicham chunga dingdenin ati. Chuin Israel ten amelmateu ajosoh hel kahseuvin, nisa jong adingden tan, lha jong aumden tan, akitol chom tapon ahi. Hiche ni ahi nisa vanlaijol a nikhat lhingset ana dingden ahi. Bible sunga Pathen miten Pathen koma adei angai ana thum ahilouleh asei, Pathen in ana ngaipeh um jongle, Joshua banga Pathen mihemte thupeh anitna hi masangin jong khonungin jong asohkha pon, um jong umkha pon ahi. Hiche nikho hin Pakaiyin Israel te din gal ana satpeh in ahi. Gal akichaiyin Joshua le asepaite Gilgal ngahmuna akile kit tauvin ahi. Hichun mi khat in Amorte lengte Makkedah songko a kisel u thu Joshua ahung seipeh tan ahile, hichun Joshua'n songko kot a chun songtum lentah tah tanglut un, sepai phabep ngasah uvin ati. Chuin amahon jong Joshua sei bangin agabol un, Amor mite athat gamhel tauvin ahi. Hichun Joshua sepaite damselin Makkedah ngahmuna ahung kile kit tauvin ahi. Hichun Joshua'n songko kot hongdoh unlang, lenga ho chu gakaidoh un, atin ahile, sepai hon songko kot ahongdoh un, Jerusalem, Hebron, Jarmuth, Lachish chule Eglon lengte chu ahin kaidoh un, Joshua henga ahin lhut tauvin ahi. Hichun Joshua'n Israel mite akoukhomin, alhonpi vaipote chu hunga, Amor lenga ho lolchang achotpha din aseipeh in, amahon jong lengte lol achotpha tauvin ahi. Chule Joshua'n avaipote jah a, kicha hih un, lungthoi dauvin, pangdet un, lungngam un, Pakaiyin namelmateu hitia hi abolsoh kei ding ahi, tin aseijin ahi. Chujouvin Joshua'n lenga ho chu athat in, thingphung nga chunga nilhah geijin akhaijin ahi. Nilhum phatnin along u chu Joshua'n adop lhahsah in, ana kiselnau songko sunga chun aseplut un, songko kot chu songtum lentah tah atanglut un, hiche song kise chu tuni geiyin jong aum nalaije akitin ahi. Hiche ni hin Joshua'n Makkedah khopi alan, abanin Libnah khopi, Lachish khopi, Eglon khopi, Hebron khopi, chule Debir khopi alan ahi. Joshua'n Canaan gam pumpi ajoutan, leng jouse jong ajou sohtan, khenbehelin mihem jouse athat gamin ahi. Ajeh chu hitia hi bol dia Pakai Israel Pathen in thu apehsa ahi. Pakai Israel Pathen in gal asatpeh tah jeh un, leng hijatpi hi agamsung jouseu hi Joshua'n khatvei gal konin ana lasoh keijin ahi. Hiche thusima kona jildoh thei chu ahileh, Joshua thupeh banga athilsemsa, nisa jong nikhat lhungkeiya adindensah thei a ahileh, tunia jong Kuki chate Pathen lunglhaina ichan uva ahileh, tu chunga igal u hi Pathen dinga imacha ahipon, neocha ahin, ama lunglhaina ichan uva leh Pathen in galjona eipeh teitei diu ahi ti hi, hiche thusima kona imudoh u leh jildoh thei chu ahi.